Ubwansu bw'Omogusii. Miamano wano mwanju muri Ndizi binandanda onse asobe da njinga kichapene ngwire ukwahya ni asomuru mwanone oyoko jira kila litukuri ya Jumatano ya kisebele cha marwa mbaga jinsezo wiki eli ni watu walenge na chief Yobesh Mose agatwero mwana ngakia kinete ngakia rwake ngoyo bono toikera ase abairu mugambi ase education ya Nyaura no twatigirtali wiki eli nande ngamwali bagakara tebigura shabana kolende ngamateine wiki nande wikana kumutaro togendere atebi engambo yae gosomugano anena sensemo yubuchibu nande ne atornere ase ditkura rero kolende ngokware ni mwanjubelio benanche kodubono mbako mweri nyurana abagana kutubate sensemo yemitanda Facebook tonyore Ndizi TV News digital bega sensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News onyachingaki na boto tweet @Ndizi TV News wekerenga likia wenda kutuma kwitira se namba era skini ya yura wekerenga kyumugano webuna botambe no gokobo ngosike kurobo semia kia umonto moyo na bonyoro kwa yaitire ga nale kulende wedera simigane na bokonyora gukobyuka na ekogusuka gochibosio nandi tiganda mwali baga chief na boranyora na arota kumaite wiki eli na bogo chaka introduction insinini tumaya kwanda sensemo yobo chief sawa basi maleta na Yobesh Mose nkase ito ni ga sakor ku Nyaura Nyaura sub location and Nyaura location Kyogoro division Kisii Central sub county buno muralia aboriri njina bere ko bogambi boko ambere kenyoro buno mwasan chief na September 2010 November tarehe 11 ana ngateri bali appointment yegasi tani jibono etwachakire nanda bwasensemo yobuga ngwatana na borbu nkwara bodigetegeka kuranyuri ngo mwanjumuna nere nkwara temete ko borigio akora application akora iga ange chintunda ngibirisato ngwabonya kiro cha kobonyora basi bono njumuna nakwara ke dogeri kungeneri nase kungeneri na magoso ndezo kwane reality na liyo ra ibege ntegenera amanyenga nga impaspete tiabube ko senga impaspete tibuya ekia the end of result inje beneficiary nokole merikwana onde to tayango bogambi na twarte interest yo koborie siera dina jithe school ngaeta na maite ngabona bonko liku gasi ende onse ndali ginko boli bono obugambi bwaite bugachaga igase location yete sub location yeto kale that was 1996 sub location ekale cha beta form de ko Nyaura sub location bobaracha sub location na sub location wasikere bwa tangaze tu na ireta masakarane na inje nga apply ekiere nga kiyo Nyamira na manyete wono ali kuri Nyamira na acha na akora application kana akorire interview tu arangaliwa basi tu arangaliwa tu akora lirwa sokire na nyora ngatari nche my first time uyo irete yako professor tiogendi na itagasira kana akora my first application na ro chitaka Omogambi tu akora ta motora bantange 16 na endende ekeraba na ro Omogambi ngatabaya basi rende tayaro we kuri kunoyo oyo mo kera kore barasa ya ntangani ona ajite barasa ya ngamokwani ngamataya I support you bono tugambere nera gatabaya I'm very happy nanya korera muntu obwiru bogambi na ndo gocha kondenga mbiya mono sana asukuru bogambi na engineer una Nyamira bono maetenga gamba maetenga ngo korandega ngo inga tindigasi so rubaro itimetika ga nkale Nyamira mbama ino mupira ngwaka nkaga igapaka bono ngo so bogambi ali bakumanya no mupira nagakire bantu ngaga atari bange bagete mupira to that national level ninje na renge no mo ne ndugu yane naro ya murugoro ga kuru Charles Ombongi abo bera utu agete team ya Shabana korunkaga ande to karura to jokora Mose town bono ba maetenga Nyamira no mupira ngirete bantu ba maetenga mupira ngirete Nyamira no mongnone ne ro manyete ngo yega si no mupira no rogerete to manyete gaiga basi kama kwani akaendelea gasi basi keranya kora na banya kolete miaka ange sabaiga bahati mbaya agacha karwara agasira basi kirasira egatoka nenda gwikekiro gikoreke andike contested na ande ngaru Nyamira na ande ngachanga kora interview ekaro na kora Omogambi zangu nere ukurukia mabundu na kwana nera kaba
akawin kababono nga oli osirete no munyamuyi olenge yani ende clansim ata no igana abanyamuyi tole na mu muriango gikabanga bono gwikiraga iga onyo yolenge gaga te kominga nere wiye kane njomba jindi jikola teke jirororo mu muriango basi nero mugambe ku Gusii nere agachakarikwa nere barasa entangani nkanere ngamakwani ona meredi ende meredi tu basi bono egaika ekere bono umugambi oyo lengo mu chief location oliko kura temu nero gakira umupira eso bere alike nonka mwino gari bono nero lengo mugambi onyanchwa akava elevated akabo mu chief basi nere bahati embe nere muna criminal change around ndira majambasi yenge town sana omaite akaba short nere akaraswa nere agakwa wona kerakwa kumambira temo alikuruka nonka mwino kurukura temo nyabeli to akira ko mupira nere bati mana nere agakwa nande kiro ka vacant nande nga apply ndi akatato bazi kana apply diningo apply bono nganyora omuchivo kurukwa opanga kurunkaga bwa ere mwino gabu chimwino gabu olengo mwalimu mujogo primary ochiro bero mo chief bono igo yete obero yo oyo kane bono akabe chief ya Nyaura location bono ari tugakora nere akaira nere ngache barasa ngamatembi ya mono elibono nje na achire bono ndegaiga bono tole no mbuna nere nde bogo cha narongo apply elibono yakane bono toko endelia gekomanya kubanga bono ochire bono amataje mu chibwe bosongo location town ingi mabono nero lenge ko amba town ingi bono gacha nere kava carved Nyaura kava carved out of town bono toko amba baka gudikalia bono maate no bosongo bono because the chief yale gaiga agatenga bono ayoko enda yo mere no ko be location mu chief bono agacha mu chief Nyaura location lakini atigale ta chiefs kamwembe gali no obisi ayakolete dalenge baskira tigaroro bono bikabanga bono wikiraga abu ne sub location ya bere created igaiga agasikugocha sabure kaba created iga ali agatikana ndi nafasi ya bosongo location bono bali bande baga apply ali bono mu chivo kwa yena muka yajitaka ira bosongo location alafu chief opanga agacha Nyaura bono li sub location yakoleteke abeta created ya Nyaura bono ali nchete ku apply ili ya gatano bono abo no bono njena tete ko apply I didn't want to see alingo kwa no ma konya kwa rosire na rosire bono bako mbolinga bono gete bono lia chiringa wote no gete na temna mutaka mange kindunde sana na bono kwa na set 3 njire ngao bono sa unale kwa sports kwa na jacket ko be supply in the sports na mina go supply bono go supply Nyamira Kisii ondimo tete in the sports na go supply kwa na form ile company bono mangano bugambia ko leki bono mboli mutu bono focus bono biasa viana bono from that time ngata nyoro mugaka gato mokuru kujomo menyikwali no mokuru kujoche bono interview kusie kumambi ogondenga aya elibono bwatete cyo gutaka buli bo kansala no gwajinjirire kwa bono ngaki bono gochuna atigire tigande mo kansala bana bandenga bono boli bono kana jakira ko set gocho so na ngo mugaka kurukumbuna bono na muroje buna kora siasa yae bono gata ko muimtete bono wakacha wantebika aya interiye chiri nke oza kugetiga tokumanyiria kara tema yake kwanza igene badeki abana inchi abokera je sole gusenge koreki ngeje lakini no mondo jenga this time muna toroje gedeke bosire jo no bwa ngabatenga una mogonte biko na ichi saa 8 na ndeba kusika tomorrow Friday ngabata hakuna shida bono ngacha ngabuli muruyo ngaki bono nkeke bono bago ngasaiga ngadenga ki hatogo apply mwako tebete iramba sika just irenki okolus the phone ndenga take my mind nganda rusi bintu byane mete ebintu na rusi photo egento kyale ko discourage corona jagite kuli yegasi ebintu application na rusi photocopy inzago jitebanga jirete nsa achigo chura ga gete gospi chiri yani na alire mere mukira se rusi photocopy na minyoke SBT na maire tayari yani ejina ruwe kira se jibe kamo ojire chinyinge sana bono ndeba na rosire
ngana ngabika masakara saa 8 wasirende ngachangatika nkaba number 16 ase bali guchokora interview kubeka masakara bono ende kana akora nkiba ritare kana atigire mwako muna okora regasi na achiro mogako ku kindo oyo chagite staff training obwate company ya eko kusaki bali ko no mo pastor ku pastor Ken rogerete na rogerete nkagenda se company eyo basire kana ende company eyo tokagacha university gungore university tayari bona achi na akora interview so assistant chief na akora interview bona ririka rumete mwana akora interview mwagenda mwipa bona ngakora kagenda kanya akora company nkaruga nganda isuneka bona kunde suneka after 6 months alingonyanga no take no modio mwana kwa interview mwaka nyafo twaga for boss tali bona una boso kabona iko kwa nyama tuka mange kiera mbugwate political issues challenges complaints inchiro bona iko chunchugu nini mangana mange omoiso ngacha konyo reporting anota kere no modio basi bona ndengata kere no modio ngotebanga inkiko santa kerete nkonyoranga ni interview liboli Pasko janere inkonyoranga bona tayari rumors kumbe yasoirema bona bali twali kubuli na barabo kanyora bande tayari baruwa maite kare baminyokire babugete rubene lya boliro banyoranga tariyaye aboli ngani ngoko tebi naye ngani manyete ninche igo people use some resources maybe koliye birogebi jeta koletiki jeta maiti na rubona na nalete jeta vikuna kolida nkogenda na mato se influence ne koletiki influence ne rororo inje bono karuanga teka kiga sie na nali na ndimna ngocha na tigu nimezoya analire finally ebati mbili kaja Friday bono between Friday na Monday ikambera tambe sana kuda kumenya exactly ne liane lakini umuntu wa makangeli kejinga injina tebu ne lia ulikolete iroro nkalemeli we Monday saa 2 no ndi bumodio ngo ikonga nyoro okombole malitao okombole ngakwa kwa manyanga tebe ne message nanyolete nganje kokora basi nendo kontenga no you have kwa succeeded ko ba omasa chief Nyaura basi ngoronga tenga kumbe nyasaye awale melia no buya kumbe patience that's what base ona kana nyora iga kalibeke koti mengaje baka ngamurunga mateka kino maida wana biru mwasa chief that is 2010 basi ekerna aswa nalimona abantu baje kumanyanga no maite Yobesh Mose weru mwasa chief bange ba manyete iso limi yake menge na meta Nyamira because I stayed in Nyamira for about 17 years nalinje te kurwa bono naje ka mwasa chief ngana kava inducted just about 6 months ngaenda Bakasi basi ngaenda Bakasi training na bagambe otwaligete bagambia nge 16 yari bari cha otwaligete bange sana ngakia monda akirete sub location akachina cha chikaba chinyinge akirete employment na libono units bono chire chinke bono okonyora umugambi tabu ati coverage ne buna dikale igona ro chikirete chinyinge igo twenga abagambia nga around 20 omende baka kuchike umburogoro na bange twabege twangakeli igo lende from that time mugande Bakasi ngi mayidogora Bakasi no koma inducted ko area sunga ki ngakio ko umugambi enchero kwebeka you know roje just koru civilian ko enda se gasiye na roma ite ko ikomanya nkige ko ba audio training akyo BF audio and issues challenges chirororo oireswe egere nayo koko semeremo omanyenga ngayo ko korero bune serikali tegete na ande ngayi serikali taka eta tegeti your roles no mwasa chief na roles chumo chief roles chumo dio roles chumo DC goenda kogenda alafu na uniform ngo gole nero ikane tuale na lo style ya nero ro kero that uniform audio BF era bana ba wachire igo bono ebyo ikirauni yonse no kobeka ikira bono toko zogalio kana ja kobeka ro toma itika kiki na kero ngibwata ya igo kebeka nenyi mbeli ne bwata ya bono chief nataka na ro bwatira bono mete no kwa biro mo chief Ponto mau chukwena ndetse ntundende ya itu ya kabere asipati tuye ozena bono kwa chile Bakasi kwa training bono kwera nole ochake mirimo yao kuno mochivo semno mo assistant zenga kikwano mwanju muri to skere ndi Steve Wansmosi kwena tore asentundende ya kabere bono chivu obekere crown ena ndi Steve Wansu kwa Gusii.
Television ya Ndizi TV nigo yakoreteire obukoreri bwaye gwikagisieri na munwa bono genda asaba agenti baito abubare yange nasore kigima onyoro bukoreri na bwiginchira yugutwikira asukuraria kugukwa ukoraria wokwenyuria ukoraria kubonchoria ukobekirwa omoyego bwenyangi amatanga nonya nukoiburwa gusumu sangirikano gisiasa nonya nikero mangana magia atekire asitivi ya unambeyemo yomunwa bweke Gusii ekeruri ime yumuchuke birigo ime county ya Nyamira genda ebisora electronics yere asistage kebirigo kogende ikonge ime town ya Nyamira genda aseduka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite public works ime town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services ime yumuchubuo gembo genda ase hardware ya Moja Hardware ere opposite Coca-Cola ime yumuchumugonga genda Farmers Choice Agrovet ere stage goro asegiteseni kia maguta yichigari ime yumuchunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonyoro bukoreri bwaito ase town ya Masimba nigoko genda ase duka ya Peter Fashions nigere ase stage ya Masimba guchakeroka na boigo ime yumuchokeroka genda ase duka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank. Ndizi TV bono nigo yakwangwairerie na gukoretro bukoreri bwaye ange nasore enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka ime yumuchokisi nigikorwa bukoreri bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisi nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwaire bya tuakorere diagnosis boigo mbugwato bukoreri bunde buna general consultation okolengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kitokero montaji obviously ito to make sure nga tuamua device nutritionally nga kia kwerena nga kia guitanga ko soko Nyaura marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka na conventional medicine tuatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 na then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu bw'Omugusii. Ngiamana muno mwanje muri Ndizi TV kerana takoba asomuro biru mwana one asiri tukeriga tukwakira mbere kerana chorete ko yerigeria Ndizi TV rero Mose kwa dena ni godona Yobesh Mose asomuro biru mwana one litukura rero twajagitenere wiki eri na ndeno twende takoba nere ase wiki nyero na bagano tukwate sense mai mitanda of Facebook tonyora Ndizi TV News digital boy sense mai ya YouTube na botonyora Ndizi TV News onya chinga kina boto tweet at Ndizi TV News boy kerenga likia ugetome wetera se namba ira se skine yorabu wana chibu ale stotgera ni dina waikide mbakasi wana obeire trend obeire kirauni nkoira nakare gocha asorogo rogusibona chake mirimo yaye buya nagira takona dena iyo iranire oirwa mafunzo ngakia jagete mirimo yaye bono mu assistant chief asenjera yaben basi wano kadari bakasi wano na manyirenki the role of assistant chief wano gaseke ndoro
ngachaka bone gasiane yoko maintain law and order in the community na kobana abantu baitu ase chingchera wao asamaya namabe kunya ko control kunya ko eresana amangane chisemi mangane ya magendero mangane yo buremi na mangane yo koranga abana kwenda bari skuru yani ekenyoro nkere to the standard ile koleteke ile takeire ase complex tari gosoka nga serikali koleteke serikali teyo igo kina chake to kokora gochakera 2010 ochago kenyoro ma tole buye to kogendani samangana konyora kongengera na teyo banene bane na teyo mo chief nero bwatero nero nyagendi nyakora na twanya kogendeli igo coordination ya government nini government agencies yonse pay yo igonero na rekokora ige kenyureke anyway wikabono iga ase na kolete gasi bwase chief ko 2010 mpaka 2000 and mpaka 2000 mpaka 2019 miaka 2010 miaka ngekianda miaka 8 muno mwasa chief basi negeta segete omwasa chief nero kiama bundu twalenge tubono tu wate sub location ibere Nyaura na kiama bundu no chief rende bono nja igeta segete igo after miaka yonspi we didn't have any problem challenges ke changoro otwali ku solve kiara ndu bwate gento kuruka government agency to kushirikiana kuna bono kuno mwasa chief ko shirikiana moneno asomo chief alafu na badio kwenda muna na kwana ekero gento kere kanene ke ucha koruse ko chigoro to baze kurusi gento kurunsa ke mwasa chief oge chakere korugoro ke bwata yaya abasigari twashirikiana bantu ba community policing to kubwata na kenyoleke yani togo tikadari chain of command serikali koleteke ebegete to kubwata na bara usana buja ko chakera batuleti nyumba 10 na batuleti alafu tumego chana these other chiefs mnabona abatwetenega coordination yeito kiera tulikolenda area wa ebieka goikanaro se boundary ere ndiro konyole gento gekuru kenyoro kiao kia ende boundary ende bono goika mobe in good terms with the other neighbor chief onde twashirikiana asense moyo bebe onyino monto no go sororo go soyo yo go saga to gushirikiana senjerengia ekiera what the people want is service igivu yakarto ndrete igoro yobokoreri bwao buno mo chief kurangana inki yako erede ugotaka koba umuchibu bose ega ntukirete gataka umuchibu ngete gataka nine gasinare kuriya kana akorete matemwana I didn't nabwate moyo ngangasiki ntegete mono na tegete mono ne eriango yao bro ne eriango na ntebeti I want you to join that army na ande kabanka ga iga my father no musigari urenge nere no mwami urenge mayanko ndo mokogotiga no musigari yoga iga muno gaiga manko ndi nande kuru muino muchionde galenga prison alafu anko ndi nande ole maate kenyoro maate soko kenyoro nera lenga mo NYS agachaka wajeshu bono muchioyo kumuchio no abasigari abasigari barenge bono kumajikoranga that's why I did ngwa the ground tena the ground bono gekanga bono kyangete kena gerite gekanga ngatika ngande binte ngao bono I didn't have a choice yegasi bono na tegete bono gasiende yonse nje na bono arekokora igo bono na bwate interesting ani nje nyo bogambi obwete na to apply the last day ko na abotigire lakini kumbe yasa ere na mama etengo monto yoka obugambi no baje okoreki omuchini bo asigari no ago jagokorera igo bona bo jete nkabanyora igo just like that kero na pasivire ne vire na terenga bona mangane gasi serikali koletiki te bona na gotebi ko na chakire koriyo bo mabwana igo bona kenege ntugeche to badaye ngateba haya yasa ga keretire let me accept ngatika no biashara bibi ane bona ngakose twiti samangano bogambi esa burgishi ne yaunga kibono kwa Nyora status ki kwa Nyora status na Nyorete ntege tangani tariko bisa status na Nyorete ya gwata marua mange amarua ya akwengwa ekangara kangara yange nyinge sana Nyaura as a sub location na hemuna kokwa na geboka mamanyete bama ya marua lengo na mange na inje sauri na lenge na amenete manga ya manya marua ya sa go chingo chiere ukora abantu baito tije to nyabera una kokwa no maene ekangara gaiga igona iterete yonse pinga kora up to now una kokwa na iga mwasen chibu na robono oro obekiro mwasen chibu Nyaura is maintaining what I left
dongo amegezwe na amarungu nyakoro ekangara ntuko kangara na akorete piero na akorete miaka 6 maega bunango yani I took about 3 years kuyakora kuruno so etegasi I took 3 years ikera mona makosa na kuyakora resistance ya rengo community policy na utu wale kora barabu na bale kuri informations na abanyene abantu bankaga gweterio yomo tari gwanja okira igago tebinga njoko ngiteri no ryo bwat bono gwetera abugo swara noko ngwankwanye tukura maru pakazi bako bisa ngatebanga bono goikanya kure ekangara matekero kure kangara ayande bona kurusuku agocha make arekera gocha bwagocha buna bono iga abantu basumbwete jwakali ringa kya maru akurwe asatambe buna bona maru amange yari kurukuru mata osaru kuru binyoro binde bintanya ro kwana bono sa uri barata bine bitina kolete bitina mbwate njobone ntonare ko batenga kya marunje bone tinya taketi asakuru I don't want to know azinyagati ekero bono wigire se mangana ya maru chief kyara bongo akora bokoreri obwo konjire ko bana abantu ko resist barake no mbali bande mo korona ne miremo ye nguta kabare barabuna batena nkichiu Yobesh akurwanira maruga maruta akoera bamajigo bane bakuni site abantu bano nabaingi nkwa ine ngakiya bekobe na yo resistance yake resistance echinanyo tene cha threats nga tigatorore nanje batenga ki tigatoganye abane bandenga ki intu otorekenye ngao Gusii ntolikanya muna yamo especially the boundaries okonyora abande asanda marugaro amatenga ntutule Kenya ngao na bateinu bono more Kenya ngao alisi monganya mongende Kenya yu ase ngao se kolete ase kale lakini nche esa una roche ekenyore ke gore amaru na ke kona taje tense bune sub location I do want to know the other sub location ke wakora igonje that was the agenda bono kwa beire almost instantive ni kwaje ko be chibu bas bono inje tekobe chief ekera bono omo chief oyo kurujojo panga ajitaka retire around 2019 wasikera retire ngaba acting chief wasikera na acting chief alafu naende didia retire ande kama kanyoro mugambio mo kenare kya magundu na ruta bono ngatigana nje buyeka ase Nyaura location for about 6 months nkora nje buyeka ngakiria corona I was alone ase location ya Nyaura bono from there location ye was subrogation ibere it was subrogation bono from there na libada bajite baga tangase kirugekyo muno maite gutambe bakorwa basirinda to apply kirugekyo tuka contest ira abande basi bona after about a few days ngere tuma tukomange basi ndio bakacha ba confirm no chief around 2019 the end of 2019 iga 2021 rokoro na bone kare ko kwira magoro make iga bono ngabo mo chief kana mo chief bono na ure kaba advertised Nyaura sub location na kiama unere kabari advertised baadaye mbaita bagalika ba assistant chief bono na abero mo chief bono bo Nyaura location bono nje bono nkabe boss asina ndagalire bono bono asagalire ngo cover bono a position yo ne what challenge sana ekiagara abagambia bake naye bakurutera amangana ekera akongire igo bono aligo ikotu ale nkole nkonsana yokolemereria abantu kerore bono mo chief bono osa ko umuntu kubato ka abantu bwango yokonyora nga crimes yakorereke chaksiretiri bono aligo tumia a lot of wisdom enyinge sana go judge some of the things no matter bono tole town ma tugomba bake town challenges zikiro imaiga maiga bamenyi baro nabakaji mbakoreteke baro abakaji na bara abange asinyoro location challenges abakaji babwate ochire chinkongo chino tamanyiti ejino konyora abantu baruete Gusii Nyamira barute igosina naba ikoyo bare ma kumene chikrimino abande banganyite kurumari bagachama babwate domestic issues cyabo chimbe kumbe na ichikareta bakanganya bagachaga bono kwanya ndeke barega nande bachakire gochi uchisokia kwa sababu ajago lata dispute jiri chiabo bono madema ya kutosumbwa abuno mo chivinga ki bono how do you handle these people ikiara to manyiti character ya to manyiti obaji te bakamenya ma bono ya bit to and extra mile komanyo banda waso ruete what is the history
ngakibago BF koma ja make a solution ayemo how to handle these people koma ende ngende wi ajira solitary tuko kiando ama ndo siti baka na komenya gabu konya kuba monitor egere konya kulie solution mwino gali eya ka auto wand kwanya rero twanyanira ye police bwango egere te auto wand because ya batanto wa maiti na guys what ko na ngao yagira police nero yatokonya igase komege ndiko kwa identification na waro baranga iva violate richiko yoko bwatu ose abago tenga bono genda seino police nero yakoraki yato bwatu bona nafasi ye chief mono ko very close na OCS station ekiagera egebwata abantu abange na all over Kenya ngimana bakaleta wale within this location ekende school going children's naro as a location ne what a problem ekiera lazima make sure ngano na abana mete chirandi kwenda bale school aba ibuli bando konyara babisita abana nyomba bono otabeti umugambi ogofuatilia sana okonyora abana bande bakine iri nyomba po saigo alafu aba ibuli bategeta advantage yo gutakora gasi usibali gichibesa urume mete town egere bana ba soma alafu kende tenants Goselando so konya bwate issues na tenants okonyoro monta menye to atari wakana chibesa alafu koko chiko komatavinga bono wakana chibesa otaronko goserande okanda tribunal okenda so kwanyoro monto kamenye tio monto oyiti kwakana mweneno bono wikere ko meto ikori gelinga ki monto onye meta na bana oikochunguze ngaki ndikamyaire kosenga ki why is he not paying the rent abandi kwanyora bali intentional monta menye to kunyoma rugo katiti kwakana nyomba abandi kwanyora kweli genuinely mbabu atibesa kwanyora genuinely kumbe batamete issues korunka bagajaga gaindo bukuma bwa kongire bona abantu abuto baire tinarubu ya senjirengi yana bobo gocha kwanyora bengentire kinyomba chichira chiranto bono kwanyora ngaze chief you must go extra mile korenga ngo block such a things ekiara naro is criminal offense goita oso muntu kurusi buguma bwaya naro telebia bona iri kwaswa ko bechivu amarwaro bono kwa twade location ibere amarbarna location ibere amaru bono gundo rosti amaru umeta maru is a continuous amaru umeta yakuba transported bono even the girl is ongoing crackdown the moment you mochibora iranense aichoire lakini the moment you tajite muna kunya kuminyoka igosti nonya gusweti na ande igosti maruta akora kita komenta kita komenta ko increase ikiagera onye diruma to ku blog obekero bako kwa ogo iga na dira tayo akoreki kwanyarire lakini amaru akorwa tambe acha buo kuwatika no mweto muntu liyo kwa ngolio ko ni changa once anaite ko ni ntokeria tago tiga pi unless moga extra mile ikiagara limonde na lete father nyanga kamale father nyanga rokoroga igasa ko mutrumesi ngamatenga father nyanga injende te koleta wasi oligeri what I'm doing na ndete toligeri ngakweli I'm fighting this ill sibirunga erugaiga ikiara banda boss bakorosia marua na bantu bako chikanisa bako chikanisa boli kabisa bako bakanda catholic wana chikanisa chinde bakorosia maru iko they the same people to go preacher and the same people to sumbwete kenyaroga jibira da kora bwadira bon to chigwira na sendune to yakata to yomoyo to kuro murubiri Omoganone biamono manchumere karanda to bwadiri tukare tore na Yobesh Mose na abo mochibu bono ritaire asentune ado tona jodena bono nkia kora na nkia ngdo jugosio anekana ajugo to advice yo mweli asomurubiri Omoganone toska na Ndizi TV once Mose gwena to asentune de yakata to ande yo mweli Yabu television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchulia bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abaligeri ya kurochi county sana na ibire echuchi ya sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togo ikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchi ya senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
Spexels Opticians abubale clinic kia gudika imeyomu chukisi nkurwa bare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi liweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na buku bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'Omugusii. Biemano manchu muri Ndizi TV akarwada da kwa sumuru Omogano ne karutori na Yobesh Mose Yobesh mochibu asense ya Nyaura bono na akora bokore ribaye konde ni otwa chagetenere wiki eri sumuru Omogano ne otwerere kabisa ngakia akore mirimo yae gocha na ndera setukelero ne twarengenere asindure twikire ya gatatu tukuru muri video oyoiga otote brina banta bange nigo balengi kwenga marwa asirukisheni yae na ndagatema ko yarwani sana wetira sumuru Omogano ne twata kumayana na ya kurete tume usuka wajibosi chief litwara somotiboko asinini godena okarangeri fata nyanga gaja kerora nande dingana natakandu para mai gwetera somugano muro Omogano ne kora tetori na marungu be kware bintu gete bichap sana ayengo abinyorete nandu bakora dena marutari tari mai no ebintu ebyo ndo abinyorete ekera covering ye maru ali kerba korosia bichanje bako sibera ebire bichafu bigundo bono automatically nona no birona bokumenya marwa no nya korosibwa ali takali marwa alebya na maru araba mabe abantu baranyu onyore maybe akubarwa ali gosabwa te issues na maru maete iga konya goito monto ngora the moment yako anda konya kumuita ngora igo automatically maru paka kosi a problem iki atali maru apimire na banyagitari ancheire una yanda lichi bakoletake ancheire igo maru tayo akorosele bunka ali to the standard until Kenya Bill of Standard ya approve bono ndete gotebanga ngira ne maka ali sinyanga na itenga malete barasa ngamalete abantu bali bonsi ba abali bali abaingi kama tebye marieta na yakabarangiri bonsi bakabatebenga shira babwate babwate gento bagokora apart from marwa na robaro chale rice barakole byasa akabate bono ndabarire besa nke mbaye mujimo jakere byasara bagatebe bas akabarangire marieta akabate byasara kiyote tegokora njonde tenkole chingoko cha gotuka aonde shiringi 2000 onda agateba inche nechinsu tede kuikurubagere cha ekoni irutane echo onda ateba inche onte chikonia ebituma amwachi besa na abagere chibesa abantu abo spiro kurukali getunwa na the father can prove that na abantu bekejero kyane onye bagakora Ndizi TV na bakomanye gende kinki abetero kurukali egere father gene nganje tinyo wati inga nko kavanda marwa bigo gende father ekoleta ka abantu buchi besa bali bande batebetenga bano chikokora bile biashara abange mbaje tiko succeed abande kumbe basabite biashara bakanda bakalia bazi bona wali yote father could not follow abo bolinga ngi mwakole lakini ana akolete party ya kumbe no bolimo obolimo chibesa batakerete bakole ibintu byabo lakini abange babona iga buna to kwana iga dili bono bae tujibesa bono kabatenga wikiraga bono tinde bono mwa maru bono ngabatachirance kera mba tujibesa mbai tokole biashara
abange ba bono boy muna to kwa na baadaye walikuja wakawacha bono tu agenda ni pako kwa denya mwa kwa biashara lidia bono njene dite yo bono batigete jiwe ka twende ta somuru mwana ntori tujugo kora sentunde ya gatatu ngujiro ndena nkerekieke na okwegokeria buna sebokariri bwa obuhensi kurwara sengoyo mbakabone kurende muchando kyoroje wanene mono otebe osendogere otebe asuguma bwana egera kero ngiangoretie kero turasomoro mwana basi bono egento ndanyara goteba ekemogioka kyane challenge na ndino maito bugambio bwa tebitine binge nekero mwana getoyo masirete muinoga just no more that tu tamanyire mpaka bona nga how did it happen bono Nyora nga na harusi yo mubiro saa 12 ya mambia mwana yachagete kuligibwa mwana yachagete kuligibwa gujakira saa 8 gachabu tuko saa 9 iga igatoka tayoka mwana monyaruka iga basi bono baadaye ekero bona ate ibunga bona ibwo mwana alito kuligio bolete elimbo tuko basi ngabate onye mure ebo konyara kuligi mure group na mokanda konya kuligi lakini ende nchinyomba bona tinkorwo ekiatimbo atuipo nende on serikali tenga tibunduki ndasoke igonza gosoka na bona nyona nchi maybe onye na majambazi na bona njora time tiga kiera ndo toma itimo gambi igo I cannot come out of my house ngango chande ko barigesi ego doka na korete na agete sim police but if you yes there is a problem igana ko mwana ro sirite ogane to kuri watara toka basi na basika na ro ko baba we no kan form modio kwanza modio nera kan form modisi basi no modisi akaba we bon to kaja konya koma na DC no modio in touch kwa kagera juwe saa 11 saa 11 na nusu bono galegera bantu bana ba community kabito kasoka kuruka tukaenda gocho kwa tuenda gocho bono chabera saa 12 na kitu saa 12 ga ngonya kuri mwana yare iri asigitero chimwino gai akwete akwete kono kurigere rigente ka cannot trace what happened lakini bono nkanya bono giacha ko yatalibera kero ga talibera ryo nkaranga ntongo kora bono omubiro yo tigoro suboro chize jumapema ikira bogo jiko kibono kwa attract bole crowd yekenena sana basi around 6:30 ga abasigari bagacha basi kera bacha nkabatenga bone genteke investigation do akora kuri botuko no modisi amanyete these how it has ended basi rende gatuma okora rusio mubiro yo oro mwire police moganda investigation bono buna ko na igo some of the community ga igo bono ba roringa maybe chief na amanyete ngaki mwana akora ki ngakiba na akora ngari basigari bako murusi mapema iga bono gajikorigere gadaba sawa jagadaba sigari ngabeba mwiri basi basigari bakaja bakoguri mwere bakaira ekero waira bono nali bono bacha goteba nga bono no chief omajikora is favoring na maetenga kingi kiaba nga ki umwana yakwa gende kenga munekyo njogatija matekera banene bane nimba etegentekyo none kero tukonya kominyokania tukonya ko yari botuko no wanya goita ngonya ko iyo basigari mbamanyete na police ne maete bas finally egacheka era gikabono baadaye kero bono mubiro irwa obotuko obwo bono gikabanga ne family gete babwate issues chabo local differences ga bwikenyoro bono gigachaka nga bali bakolete na bakolete bono bakurukana emenu gete yani na kwana nga igoroboro giga ingamba ngana ya abamba manyetega bakubeka imi bono baranga nche ninde evolve ni meso mwana oyo tali soborogi bono kumbe genteke bono giakiretiri ogwetana kwa baitane ko rumaga matuka mange bono they are using this thing now go accelerate igoro mwana ikera basinyenega bono gaje kusikika bango bwa matekero butali obuya for a long time gedongere gocha basoka kimayeko ba implicated inga na kiki yako era